Лайӑх пӗлӳллӗ специалистсем кашни тытӑмрах кирлӗ. Сывлӑх сыхлавӗнче уйрӑмах та. Вӗсем пуррипе кӑткӑс операцисене те хамӑр тӑрӑхрах ирттереҫҫӗ. Хальхинче республикӑри клиника больницинче тӑрӑшакан хирургсем апат пырне касмасӑрах сиплерӗҫ. Операци сӗтелӗ ҫинче выртакан арҫын 2014-мӗш ҫулта хими шӗвекӗ ӗҫсе пырне, вар-хырӑмне ҫунтарса янӑ. Пиҫсе кайнӑ вырӑнсем ӳт илнӗ, анчах та пырӗ унӑн пӗрӗнсе ларнӑ. Ҫавӑнпа та ӑна сармалла пулса тухнӑ. Вар-хырӑмра мӗн пулса иртнине хирургсем экран урлӑ сӑнаҫҫӗ. Ҫӗнӗ технологисем аталаннӑ май халӗ кунашкал операцисене ӳте касмасӑр ирттерме пулать. Сӑмах май, кун пек хирурги хутшӑнӑвӗ хыҫҫӑн пациентсем реанимацире темиҫе кун выртнӑ пулсан, халӗ тепӗр куннех ура ҫине хӑйсем тӗллӗн тӑраҫҫӗ. Тепӗр ик эрнерен вара киле яраҫҫӗ.